Күтлевейтін төвлер, журналистлер, Қырым татар фалилері ве меджлис азаларының ижгалден сон яқалануы. Қырымдан нормаль бір шей олды. Уйдырылған ишлер бойынжа қабатланғанлар елларды Кремль аписханелерінде үкімлерінің әдда әтірілмесіне беклей. Аписте инсаниетсіз шарайтлерді бұлыналар, сықы суретті азапларға оғрай. Бұл мәліматны рейнелерінің адлиеджелері тақдим әте. Сөз мабусы апистеді гейл, ама Русия кемиетінің әсірлегінде әнді ярым елдір Қырым журналисті Микола Семена бұлына. Оны Қырым АКК сайтында кей мақалесі үшін тақы бітелер. Қамачав Қырымның азат әтмесіні бірінші адам. Мақалені ярымадада ижғалжы акемиеті Русия топырақ бұтынлігінің бұзылуына оған чығыруп олар ақтаныды. Миколны 5 елға азатлықтан варум әте білелер. Оны барды яқаладылар. Біраздан ариза бойынша азат әттілер. Мақкеме топлашуы январ сонында олмалы. Деп тахминеті әжлиеджелері. Үміт әтелер ке азатлықтан варум әтмезлер. Чүнке қабат ұйдырылғандыр. Ақықатта есе Николай Михайлович русилерге аляқасы олмаған берметіні язды. Украина ватандашы олара хлаф етті. Санки Украинада олып, мұраджаат етті. Андрей Сабинин алып барған сепаратизм ле бағлы үшінчу іштір. Семанадан хайры жедвелде Дарья Полюдова ве Сулейман Кадыров. Кефе региональ межлесінің азасыны Русия топырақ бұтынлігінің бұзылуына чахыруында қабатлайлар. Себебі фейсбукта кейметіні. Анда фаль Қырымны Украина қысмы олара хадлай. Кадыров оны фейсбукта пайлашты ве разым деп язды. Сулейман Кадыров. Онан қаршы жинай ішні ачтылар. Айны орта ағырлық себейес ве азатлықтан 5 жылға марум әтілмесінің имканы. Ижғалжы ярамадада Хизбут Тахрир Ислам ташкелетінің азаларыны да тақып әтмектелер. Оның азалары дини, сияси, ве майриф вәлиеті илі оғраша еді. Ама Қырым ишғалінден сон ташкелет вәлиеті ясақланды. Қырым мусульманлары тақып әтмеге башладылар. Ама анаман бір елдір шуби алтында оған 4 ватандаш сезуда тақықатны беклемекте. Иштарыкчелерге 10-20 ел тәшкілетчіға өмірлік апис жазасы. Яны терроризм йоқ, ама тәшкілетті азалық бар. Әмді дүния ұзыны ешбір вақы террористік оларақ көстермеген террористік тәшкілет. Украинлер ижгалінің бірінші күнлерден 2014 сенесі февраль сонундан Кремль аписханелеріне тушмеге башлады. Шымды 36 қабатсыз инсан сербеслікні беклей.